Maluk haree-na'in, Tatoli atuál iha ámbitu Simeira ASEAN ba dala 47 ne'ebé realiza iha Sentru Konvensoens Kuala Lumpur, Malázia, rezulta enkontru bilaterál entre Timor-Leste ho país amigu sira iha ASEAN, nune'e mós país parseiru sira ne'ebé Timor-Leste halo parseiru ba. Tanba ne'e iha ohin enkontru bilaterál entre Governu Timor-Leste ho Governu Nova Zelándia, ne'ebé hasoru malu husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ho nia omólogu Primeiru-Ministru Nova Zelándia, aborda kona-ba asuntu kooperasaun, oinsá Nova Zelándia apoiu hodi dezenvolve rekursus umanus Timor-Leste nian, nune'e Timor-Leste bele prepara di'ak liután iha pós adezaun ne'ebé asina tiha ona iha loron hirak liubá, sai hanesan membru plenu ba organizasaun rejionál ida-ne'e. Tanba ne'e maluk haree-na'in, Tatoli atuál atu hatene di'ak liután kona-ba sorumutu entre Primeiru-Ministru Timor-Leste ho nia omólogu Primeiru-Ministru Nova Zelándia, ne'ebé hala'o iha Sentru Konvensoens Kuala Lumpur, Malázia ninian. Tuirmai, Ministru Negósiu Estranjeiru Bendito Freitas sei relata objetivu prinsipál husi enkontru bilaterál entre país rua ne'e. Enkontru di'ak atu fortifika relasaun bilaterál Timor-Leste ho Nova Zelándia. Ita-nia Primeiru-Ministru, Exelénsia Kay Rala Xanana Gusmão, no Primeiru-Ministru Nova Zelándia nian, ko'alia kona-ba asuntus de kooperasaun bilaterál, liuliu kooperasaun ekonómika, i liuliu mós kona-ba apoiu Nova Zelándia nian ba kapasitasaun rekursus umanus nian, ita atu bele kumpre ezijénsias ka demandas ne'ebé ke ita tama ASEAN ne'e. Hanesan ohin ita ko'alia fila ba merkadu, entaun ita-nia membru sira tenke preparadu. Agora ita atu responsabiliza ba enkontrus, komisoens barak-barak ne'ebé ke kuaze 1000 ou reuniões por ano ne'e, ita-nia ema sira tékniku ne'e, ne'ebé ami fila ba Diretór Jerál Asuntus ASEAN sira-ne'e, Gabinete, Vise-Ministra Asuntus ASEAN ne'e, hotu sei servisu maka'as, lori ba Konsellu Ministrus atu identifika, halo planu ona kooperasaun ho nivel ministériu sira hotu-hotu, saida mak bele parte da sosiál, seguransa polítika, por ezemplu, ne'e ita-nia Ministériu Interiór, Ministériu Justisa, sira servisu área saida, kona-ba setór ekonómiku tenke servisu maka'as, iha parte indústria, turizmu, agrikultura, buat hotu-hotu, ne'e, ba ita fila ba ita hanesan haka'as an maka ne'e. Ho ne'e ida-ne'e, mas em princípio, ho Nova Zelándia ne'e atu reforsa liután kooperasaun i sira mós sei hela saida mak ita presiza, liuliu ba kapasitasaun rekursus umanus atu bele responde kona-ba dezafius ita tama ona membru plenu ASEAN ne'e. Iha tinan ida-ne'e Timor-Leste marka istória foun ida iha jornada país ninian, ne'ebé Timor-Leste adere no sai membru plenu ba organizasaun rejionál ASEAN ninian. Timor-Leste sai membru liuhusi prosesu ida ne'ebé ke naruk, ho nia submisaun, proposta submisaun kuaze tinan 14, no iha fulan de outubru, iha loron 26, loron hirak liubá, sai duni membru plenu ba organizasaun rejionál ida-ne'e. Husi Sentru Konvensoens Kuala Lumpur, Malázia, Anito Soares, Digna Serão, Tatoli.